Kiban Teungku Haji, pajan jeuet tameulai grak rumoh? Hai nyoe teungoh nganggur lawét nyoe. Oh, droe keu lagoe Langkawi. Hai nyoe taneuk grak rajameun ka jeuet. Man pat meutheun? Meutheun hana, nyoe teungoh lôn teropong, pat na keudè bangunan nyang jeuet ta-order material. Hai nyang ka pastikan yum ka leubeh murah siangen. Na deuh man? Hai hana. Nyan neujak aju u Cot Ijo, bak toko Rakan Bangunan Dua, inan neupiôh. Teuingat lôn, Rakan Bangunan inan di Leuneun. Peubuet kan sibeng keudeh u Cot Ijo. Nyang ka beutôi Teungku Haji. Rakan Bangunan Sa na di London alias Leuneun. Nyoe Rakan Bangunan Dua na kheueh di Cot Ijo. Dan na sipat teuk lom Teungku Haji. Toko Saharkat Baru di Jalan Juli, nyan lhèe boh nyan saboh po Teungku Haji. Ya, ya, kai kopi. Teungku Haji, peue na teupeu info? Hana lom. Tiep-tiep tabeulanja 5 juta watèe, meurumpok hadiah. Tapi bèk riôh-riôh, hidup boleh go. Hai ka peugah aju. Nyan meurumpok hadiah lagèe Timberland, kipah angén, dispenser, dan laén-laén Teungku Haji. Iya, maken bèrèh aju. Nyoe hareuga leubeh murah bak toko Rakan Bangunan Dua, inan sabé-sabé aju ta-order. Hana peue ragu neuh. Peue-peue nyang peureulèe material, bak Rakan Bangunan Dua siap geuhandle. Ka jadeh kali yoh Langkawi. Rakan Bangunan Dua kah? Naam, naam, Teungku Haji. Untuk tabahas lom Teungku Haji. Jinoe neuwét aju ilèe bak toko Rakan Bangunan Dua, u Cot Ijo keunan laju neuteuka. Toko Rakan Bangunan Dua menjual besi, keramik, pintu toko, cat, dan alat-alat listrik serta mesin, pompa air, dan berbagai jenis bahan bangunan lainnya. Dapatkan promo, setiap pembelanjaan kelipatan 5 juta, Anda bisa mendapatkan Timberland, kipas angin, dan dispenser berdasarkan hasil undian Anda. Toko Rakan Bangunan Dua menawarkan harga super murah dengan pelayanan yang ramah. Untuk berbagai kebutuhan material bangunan, kunjungi saja Toko Rakan Bangunan Dua, Desa Cot Ijo, Kecamatan Peusangan, Kabupaten Bireuen. Toko Rakan Bangunan Dua, terlengkap dengan pelayanan terbaik.